Inovasi.pe Bater Batuk, patroli bareng kader bahaya batuk. Latar belakang, penyakit tuberkulosis masih menjadi permasalahan yang serius di Kabupaten Mesuji. Penyakit ini menyebabkan tubuh sakit-sakitan, kecacatan, hingga kematian yang tinggi di Kabupaten Mesuji. Apabila tidak mendapatkan penanganan yang tepat, maka besar kemungkinan penderita TB di Kabupaten Mesuji akan bertambah. Penjaringan dan pemilihan ide. Penjaringan ide inovasi dilakukan dengan melakukan focus group discussion (FGD) lintas sektoral terhadap permasalahan terkait pelayanan kesehatan kepada para penderita TB di wilayah kerja Puskesmas Bukoposo. Manfaat dan dampak inovasi ini adalah tercapainya target SPM pelayanan kesehatan terhadap orang terduga TB dan orang positif TB di wilayah kerja Puskesmas Bukoposo.